Eb' li xtz'iib' li apóstol Pablo nokohe'xb'oq chi xyu'aminkil li qapaab'aal rik'in li Kriist. Sa' li hu Colosenses ut Filipenses nokotzolok chirix li paab'aal ut sahil ch'oolejil. Sa' li hu Corintios jun komonil ut rahom. Sa' li junjunq chi iglees, li Dios naxkawresiheb' lix tenamit ut anaqwan li raatin toj yo ajwi' chi aatinak sa' li qayu'am. Tzolok sa' li Santil Hu rik'in xSara Lux. Chiru li kutan a'in yooqo chi na'leb'ak chirix li qatzolb'al chiru li xamaan a'in naxk'ab'a'in chaq jun qachoxahil tenamitul. Xoo'aatinak chirix li xyalb'al li qaq'e junelik chi xtaaqenkil li Qaawa' Dios, chi xb'aanunkil li b'arwan nawulak chiru, jo' ajwi' li rajom li Qaawa' cho'q qe, ut li xyalb'al qaq'e chi xtzolb'al li raatin ut chi xb'aanunkil li us. Ka'ajwi' eb' li te'xpatz' xtenq'ankileb' junelik, wanq li xmetz'eweb' re li junjunq reheb' li hoonal ut te'ruuq roksinkil re xtenq'ankileb' rib' ut re naq te'ruuq chi elk chi ub'ej. Sa' xna'aj naq tookanaaq royb'eninkil naq lix wankilal li Qaawa' Dios taachalq qik'in ut toxkawub'resi re lix k'anjel, k'a'ut naq ink'a' taqaq'axtesi qib' chi k'anjelak chiru li Qaawa' Dios al rajlal kutan re naq tooruuq ajwi' chi k'anjelak sa' lix k'anjel ut tooroksi jo' junaq lix k'anjelob'aal? Eb' li neke'xyal xq'eheb' rajlal kutan chi xseraq'inkil li chaab'il esilal, resilal li kolb'a-ib', esilal re oyb'enink, ut rajlal kutan yookeb' xk'utb'al rik'in lix yu'ameb', rik'in lix b'aanuhomeb' naq neke'xra li Qaawa' Jesus. Yalaq b'ar neke'elk neke'nume'k rajlal kutan, yookeb' chi tijok, yookeb' chi tz'aamank, yookeb' chi yoxink. A' yaal b'ar te'tawlimanq, ma sa' li k'anjel, ma chiru junaq li b'e, ma sa' li ochoch, a' yaal b'ar neke'xtaw li hoonal re xxaqab'ankil jun ch'ina k'amok, lix k'anjeleb' malaj li k'a'ru yookeb' xb'aanunkil re xtaqsinkil junaq lix tijeb' chiru li Qaawa' Dios. Ut chi jo'kan yookeb' chixtawb'al lix kawub' lix ch'ooleb' re naq te'ruuq xnumsinkil chixjunil li raaxiik' li nachalk sa' lix yu'ameb'. Ut choq' re laj chaab'il k'anjel, at was wiitz'in, xnawb'al naq li Qaawa' Jesus, us ta a'an Ralal li Dios, Ab'anan, naq kiwank sa' xb'een a ruuchich'och' a'in, junelik ut rajlal kutan naxsik' jun li hoonal re wank sa' junesal, re xnumsinkil sa' junesal rik'in li xchoxahil Yuwa'. A'in taxaq chik'ehoq li xkawub' li qach'ool laa'o chi xsik'b'al li Qaawa' Yos rajlal kutan sa' li qayu'am, xb'aan naq naab'al li qamajelal ut naqaj naq tooxtenq'a li Qaawa' Yos rik'in. Ut wi ink'a' naqasik' junaq li qahoonal re wank re xnumsinkil rik'in li Qaawa' Yos, B'ar taachalq li wankilal? B'ar taachalq li qatenq'ankil? Chixjunileb' laj k'anjel chiru li Qaawa' Jesus, li neke'xyal xq'e xsik'b'al rajlal kutan, te'elq chi kawresinb'ileb' chik re xk'ulb'al lix wankilaleb' li taak'ehe'q reheb' xb'aan li Qaawa' Dios, li wankilal li kixyeechi'i li Qaawa' re chixjunil lix Iglees, re naq a'aneb' ajwi' li te'tenq'anq chi xokok malaj chi q'olok sa' xraqik. Chirix a'in maak'a' nokoru chixyeeb'al, naq li Qaawa' Dios naxnaw qu chiqajunjunqal, naxnaw li b'arwan aajel ru sa' li qayu'am. A'b'anan, sa' lix k'uuleb'aal li Qaawa' Dios nujenaq re xk'eeb'al re chixjunileb' li ralal xk'ajol. Ut naru xk'eeb'al reheb' a' yaal li k'a'ru neke'raj ut k'a'ru li te'xpatz'. K'a'ut b'i' naq ink'a' naqak'ojob' li qach'ool rik'in? Li Qaawa' Dios naxk'e xchaq'aleb' ru yeechi'om choq' aawe choq' we, re raj naq toopaab'anq, re raj naq too'ab'inq, re naq taqaxok lix chaq'rab' chi tz'aqal re ru. Ut li qatzolb'al re li xamaan a'in naxye qe naq maak'a' junaq li iiq li ink'a' ta truuq risinkil sa' xb'een junaq reheb' li ralal xk'ajol. Maajun li aak'ab' li ink'a' ta truuq xsaqenob'resinkil. Maajun li q'unal li ink'a' ta truuq roksinkil ut xjalb'al ru rik'in wankilal. Maak'a' junaq li xiw chan li ink'a' ta truuq risinkil. Maak'a' junaq li k'aru ink'a' tatruuq xb'aanunkil li Qaawa' Yos. Qakanab' taxaq qilb'al qib' yal qajunes, xk'eeb'al reetal jo' nimal li qametz'ew sa' xna'aj a'an, qak'ojob'aaq li qach'ool rik'in li Qaawa' Yos, xb'aan naq sa' xk'eeb'al reetal li xmajelalil li qayu'am, tooruuq chi q'axok sa' xb'een chixjunil a'an, xb'aan naq moko wanko ta qajunes. Qajultikaaq naq li Qaawa' Yos wank qik'in. Ink'a' ninnaw jarub' sut nakatkana laa'at chi na'leb'ak, chi k'oxlak, malaj chixjultikankil lix sahil aach'ool li xaweek'a chirix naq xattz'aaman chiru li Qaawa' Dios ut xak'ul li b'arwan xatz'aama chiru li Qaawa' Dios. Ma nakatxtenq'a chixjunil a'in reek'ankil li tuqtuukil usilal sa' laa yu'am? Relik chi yaal naq lix tuqtuukilal li Qaawa' Dios a'an maajun wa nokoru chixtawb'al ru, lix na'leb' li winq maak'a' chiru chixjunil a'an. Chirix li naxye chaq qe li capítulo 4, versículo 8 re li hu Filipenses, chirix chixjunil li chaab'il li naqanaw chik ut li tento naq taqatzol ajwi' xb'aanunkil. K'a'ut? Xb'aan naq chixjunil li k'aru wank sa' li qak'a'uxl wank ajwi' rilom rik'in li k'aru naqak'utb'esi sa' li qapaab'aal, malaj wank ajwi' naab'al rilom chirix li tuqtuukil usilal li naqeek'a, malaj rik'in li qawanjik rik'in li Qaawa' Yos. K'aru chi na'leb'il yo chi na'ajunk sa' laak'a'uxl? K'aru li wank sa' laawaanm? Xk'oxlankil li tiikilal, li chaab'ilal, li usilal, li q'axal oxloq'. A'an ta raj li junelik wanq sa' li qach'ool ut sa' li qak'a'uxl rajlal kutan. Ut lix k'ojob'ankil li qach'ool rik'in li Qaawa' Dios, li naxnaw chixjunil chiqix ut wan re qatenq'ankil sa' chixjunileb' li hoonal. Sa' xraqik, nawaj xyeeb'al a'in, naq li q'axok u sa' musiq'ej natawlimank ka'ajwi' rik'in li qawanjik rajlal kutan rik'in li Qaawa' Dios. Xk'ojob'ankil li qapaab'aal rik'in lix yeechi'om ut li qak'a'uxleb'aal junelik taraj taa'iloq malaj wanq chi tiik chirix li Qaawa'. B'oqb'ilo anaqwan re reek'ankil lix tuqtuukil usilal li Qaawa' Dios li maajun chi k'a'uxleb'aal naruhank chi tawok ru, us ta lix chaq'b'enkileb' li qatij ink'a' taawulaq sa' li hoonal naq naqaj laa'o, a'b'anan qanawaq naq li Qaawa' Dios Maajun wa naraj li ink'a' us cho'q qe, naxsik' b'an li xyaalalil re xk'eeb'al qe li xchaq'al ru ut li rajom li xch'ool a'an. Jun chik reheb' li xqatzol ajwi' chiru li xamaan a'in a'an tz'aamank chiru li Qaawa' Dios ut oyb'enink chi wanq li qakuyum re royb'eninkil. Ab'anan ink'a' chisachq sa' qach'ool naq chixjunil chib'aanuuq jo' tz'aqal naraj li Qaawa' Dios. Li Dios chosob'tesinq aawe at was wiitz'in. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun xamaan chik a'in sa' li qatzolb'al. Toj sa' jun chik li qak'anjel, wi jo'kan naraj li Qaawa' Dios.